Ai, ai. Mi nei ball na ve bo chi. Guys, hello, hello, kam hui. Leilawn Vaiphei langa dan dihlou ta security forces hon operation hintin ipi hi zong leh na a tohna chungchang thu va lungawi lou vaisahna National Highway ban a dia 37 hiti hin a chi than zingkal a pan e. Tuhin mipi hon thingphuh uvin, hilanga kon security ho dat khia uvin, lampi na hon di uhi, na hon lou leh hi theilou di hi tia nasatah a pressure bawl uva. Tua hi force a hon ding a gawt uhin, hi zong leh mipi hin lunghang tah a pan a la a, lampi a hi, so hi a bawl pen uhin, mipi kilungkhatna kipah leh zing ani. Hiai hi na mu, a hi, i kilungkhat phot phot na va leh, gal i zaw ding ahi. Hichi hi, mi lawmcha hi zong leh, pan kila hi. Thingphung lian tah hi, hichi a lo sa. Chi National Highway 37, Kolin area hi, 20 South West Shillong Hills sung ahi. हम लोग बहुत मुश्किल से सिर्फ चावल एक बैग लेकर आने के लिए कोशिश करेगा। Mal, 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 tunggu. Te, ne kini, ne kini bawl ta uvin. Numei zosia a ziak ta ve. हाथ मत लगाओ, हाथ मत लगाओ। नहीं, नहीं, हाथ मत लगाना। हाथ मत लगाना। हाथ मत लगाओ।